Air na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine-uaisle, tha Sgoil MhicNeacail air mòran fuaingean a dhèanamh, ach gu mì-fhortanach chan eil sinn ag aontachadh idir. Tha iad ag ràdh gu bheil rudan mar chocolate cho math dhut ri measan air sgàth 's gu bheil e làn flavonoids. Gu dè idir a th' ann am flavonoids? Gu dè, tha feum aig tuigse a bhith aig pàrantan air na cunnartan a tha an lùib na rudan milis is blasta a tha iad a' biathadh dhan chlann. Ach feumaidh iad eòlas fhaighinn mu na duilgheadasan a tha seo, is a bheil dòigh nas fheàrr seo a dhèanamh ach a theagasg dhaibh le lagh. Sgeulachd dhuibh airson crìochnachadh, sgeulachd ùr anns a bheil rabhadh dhan a h-uile duine againn. Smaoinich air an teaghlach òg Wiltshire a bha a' biathadh an leanabh air buntàta pronn agus fùdar gravy gach latha. Cha do thuig iad gun robh iad a' marbhadh a' bhèibidh le salainn gus an robh e ro fhadalach. Am feum mi an còrr eile a ràdh? Tapadh leibh.